Ban sigui ador'é, ban sigui alab'é, ban sigui. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Aki nan. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Spiritu bin, hasi lokual ku bo kier. I derama, Dios, un unshon nobo riba e nashon aki. Spiritu, Spiritu bin, hasi lokual ku bo kier. I derama, Dios, un unshon nobo riba e nashon aki. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Oh Señor, abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Abri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Tuma tur e kontrol, tuma e nashon aki. Nos tin falta bo direkshon, oh Señor. Tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri e shelu. Dios, tuma tur e kontrol, tuma nashon aki. Nos tin falta bo direkshon, oh Señor. Tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri e shelu. Dios, habri e shelu. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Amen, amen. Rumannan, mi ta invitá boso tuma asiento, boso por sinta. I nos ta bai duna di loke nos tin, amen. Di loke Dios a duna nos, e ofrenda. Amen. Kuantu di boso ta bisa amen? Amen. Drenta den mi cas, Señor, e porta ta abrí. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos ker pa bo spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo lugar. Nos ta yama bo, sendi kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Hosanna, Hosanna. Oh Hesus bin, oh Hesus bin, Hosanna, oh Hosanna, oh Hesus bin, oh Hesus bin. Nos ta yama bo sende kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Nos ta yama bo sende kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Hosanna, Hosanna, oh Hesus bin, oh Hesus bin. Hosanna, Hosanna, oh Hesus bin, oh Hesus bin. Hosanna, Hosanna. Oh Hesus bin, oh Hesus bin, Hosanna, Hosanna, oh Hesus bin. Oh Hesus bin. Nan misionero den nos iglesia. Tin paisnan unda Colombia ainda ta duna nos sosten. E ta administra e iglesia na e paisnan ei. Pero tambe nos tin paisnan unda Colombia ta guia pero e pais ei tin administracion di e pais mes. Amen. Mane Merca, nos tin nos iglesia na Merca. Serka di doshen iglesia nos tin na Merka, pero Merka mes tin su administrashon, su junta administrativa. Meskos ta Ecuador, Peru, Bolivia, e e ta e paisnan ku nan tin administrashon kaba di hende di su mes pais. Amen. I tambe nos lo bai pidi Dios pa islanan di Caribe. I mi kier invita boso, mi rumannan, Mané e ruman ku tabata siña Palabra di Dios promé ku boso a yega na e serbishi aki, e tabata bisando, Nos mester hasi orashon pa hende, pa e mundu aki. E mundu aki mester konosé di Dios. I mi rumannan, nos mester sinti doló p'e. Nos mester sinti doló pa e alma di hende ku no ta komprondé ainda kaminda di Dios. Su kabes ainda ta bruhá den kosnan di Dios, nan no por komprondé kiko Dios kier ku nan. Pero anos, kada un di nos ku ta akinan awe mainta, ta hopi bon pa hisa bo man i bisa, Señor, bendishoná e hende di Kòrsou, di Boneiru, di San Martin, Hende di islanan di Caribe, nan mester comprende bo palabra. Mi rumannan nos lo bay haci oracion aki. Danki Señor, danki. Danki Dios, danki. Bo iglesia ta uni, Señor, den un oracion cu un proposito, Señor. Pa pidi Dios bo yudansa, bo gracia, bo misericordia, bo pordon pa un mundu, Señor, cu ta canando den caminda robes, Señor. Oh, Tata Santo, su pensamento, su obranan, Tata Santo, no ta mane bo kier, Señor, pero awe mainta nos ta pidi bo, Señor, Ai tin un iglesia akinan na Aruba, Señor, cu ta hisa un clamor, cu kier hisa, cu kier halsa su voz, Señor. Oh, mi Dios, cu kier bisa, Señor, tene misericordia di esnan, Tata Santo, cu ainda ta perdi, cu ainda nan no por comprende bo caminda, Señor. Mi ta pidi bo, Señor, mi ta pidi bo, Señor. Oh Dios, oh Dios, bo iglesia na Corsao, na Boneiro, Señor. Duna sabiduria, Señor, pa nan por sinti pasion, pa nan por sinti doló pa hende ku ainda nan ta perdí, Señor. Pa nan por sinti doló pa ainda ku pa hende ku ainda no por komprondé bo kaminda, Señor. Mi ta pidi bo, Señor, duna sabiduria, Tata Santo, pa nan por hiba bo palabra, pa nan por hiba, Señor, e palabra aki, Señor, e mensahe aki, Tata Santo. E mensahe aki ta un mensahe di bida, di pas, di speransa pa nan. Ta un mensahe, Señor, ku ta trese pordon, ku ta trese un bida diferente, pero ta duna pas ku Dios, Señor. Oh, nan mester komprondé esei, Señor. Nan mester komprondé Bo mensahe, pasobra Bo mensahe ta trese pas, Señor. Ta trese bendishon, Señor. Bo mensahe, Señor, ta trese lus pa esnan ku nan no tin konosimentu di Bo, Señor. Yuda pa nan por komprondé Bo palabra, Señor. Na islanan aki, Señor, San Martin, Saba, Señor, i hopi islanan di Caribe, Señor, tin hopi islanan di Caribe, Señor, ku nan mester komprondé Bo palabra, Señor. Oh, mi ta pidi Bo, Señor, Bo bendishon, Bo grasia, Bo direkshon, Señor. Oh, den e nomber di Hesus, den e nomber di Hesus, Señor, mi ta pidi, Señor, mi ta pidi, oh, Tata Santo, abo ta nos Dios, Señor, den e nomber di Hesus, aleluya, den e nomber di Hesus, nos ta pidi bo, Señor, bo gracia, bo bendicion y bo direccion pa nan, Señor, den bo nomber santo, Hesus. Amén y amén. Aleluya. Señor, lo mi peg na bo, ningún otro Dios, pero abo so. Danki, Señor, danki. Señor, Lo mi adora bo so. Sí, Señor. Señor, lo mi bèk na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Aleluya. Señor, lo mi bèk na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bèk na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi rumannan, hisa bo man i bisa gloria na Dios. Un biaha mas bisa gloria na Dios. Gloria na Señor. Nos no tin otro ídolo. Amén. Nos tin un Dios. Un Dios bibu. Mi ke invitá kada un di mi rumannan pa habri bo Beibel na buki di Salmo 103. Nos lo bai lesa palabra di Dios. Salmo kapítulo 103. Nos lo bai lesa palabra di Dios. Awe mainta. Un biaha mas, bon biní na kada un di nos rumannan, nos amigunan, ku ta akinan ku nos awe mainta. Amèn. Ta un bendishon pa nos, pa nos ta nos ta sinti kontentu ku bo bishita. Amèn. Bèrdat mi rumannan? I kier bisa kada un di mi rumannan, nos mester sinti kontentu ora bo ta bira i bo ta wak ku tin hende ku hende nobo ku ta bin serka nos i ta hopi bon pa boso dunele un bendishon. Amen. Gloria na Dios. Salmo kapítulo 103 nos lo bai lesa palabra di Dios awe mainta. E palabra di Dios ta bisa asina. Amén. E promé sinku versíkulonan di e tópiko aki nos lo bai les'é. Bendishoná Señor, o mi alma, i tur loke tin den mi, bendishoná su nomber santu. Vers dos. Vers 4. Vers 5. Gloria na Dios. Boso por sinta mi rumannan. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon mi rumannan esaki ta e di tres biaha ku nos ta bin ku e tópiko di Salmo 103. Amén. E salmo aki i man'é henter Beibel ta un bendishon. Amén. Henter e Beibel ta un bendishon pa bo bida. I mi kier invitá pa nos rumannan lesa Beibel, ta hopi importante. I bo ta haña den dje hopi versíkulonan importante pa bo bida. Amén. Bon mi rumannan, Mané nos a siña dianan pasá, un siman pasá i por ta tres siman pasá, e David den e tópiko aki, den e pasashi aki, David tabata, el a papia ku ne mes. Amén. El a, el a papia ku e mes. Esei kier men David tabata na spañol mas siña esei na spañol nos ta yam'ele solilokiar. I solilokiar ta nifiká ora un hende ta papia ku e mes. Amén. I tur dia di nos bida nos ta hasi esei. Bo ta bai ariba kaya i hopi biaha un pensamentu ta bin ariba bo kabes i bo ta papia, bo ta ora bo ta kanando su so, bo ta papia i bo ta bisando kosnan i hopi hende por ta un hende ta kana un banda di bo i ey kiko ta sosode? E manera ei ta ta papia su so. Su cabes ta bruha, pero e cos ta cu e meneer cu ta pensa asina, e no ta wak cu ora e ta bisa esey, e tambe ta papia su mes. Amen. E ta su so e ta papia. Amen. Mi rumannan, David el a bisa na su alma, na su curpa mes, Alma, no lubida No lubidá e favornan di Dios. No lubidá e favornan di Dios. Amén. I el a bisa, e vers un ta bisa asina, vers un, Bendishoná Señor, o mi alma, i tur loke tin den mi, bendishoná su nomber santu. Tende bon, David a bisa, Pa su alma. Alma, bendiciona Señor, oh mi alma, y tur, tur loke tin den mi, bendiciona su nomber santo. E vers dos ta bisa, Bendiciona Señor, oh mi alma, y no lubida kico mi rumannan. Boso por bisa esey duru please? Y no lubida niun di su beneficionan. Esaki ta un trabao cu nos mester haci cu nos alma, cu nos mente. William, no lubida E beneficionan di Dios cu bo tur dia. Tur dia nos ta haya favor di Dios, mi ruman. Den e vers tres, David ta bisa, Kende ta pordona tur bo iniquidadnan, kende ta cura tur bo malesanan. Mi rumannan, Mi lo bai lihé pasobra nos a siña e versíkulonan aki kaba, pero mi kier yega te na e vers tres, pasobra nos mester komprondé e mas grandi benefisio ku e mundu aki a haya di parti di Dios ta e pordon di su pikánan. I tende bo, mi ruman i mi amigo ku ta akinan awe mainta. Por ta bo bo tin nesesidat di hopi kos, bo ta pidi Dios pa otro kos den bo bida, por ta bo ta pidi Dios un trabou, bo ta pidi Dios pa pa kura e malesa di bo kurpa, pa duna bo bendishon. Pero tende bo, mi rumannan, David a kuminsá e salmo aki bisando, No lubidá henter e favornan di Dios, e benefisionan di Dios. I el a kuminsá e lista ku e prinsipal benefisio ku el a risibí di Dios. I e prinsipal benefisio ku el a risibí di Dios ta E pordon di nos piká. Esei ta e prinsipal benefisio, mi rumannan i mi amigonan, ku nos mester komprondé, i ku esei so nos mester tin un bida di gratitut pa Dios. Amén. Pero David ta sigui, ora e ta, el a sigui den e pasashi aki, i e ta bisa, Dios ta kita e malesa di mi kurpa, Dios ta rondoná mi bida di hopi bendishon, Dios ta renobá mi mente, mi kurason. I David a kuminsá avisa hopi benefisionan ku el a risibí di Dios. Pero no lubidá, mi ruman, e promé benefisionan i esun mas grandi i esun mas importante ta e pordon di nos pikánan. Amén. Awe mainta mi kier bai te na e bers 11. Pasobra un siman pasá nos a siña bers seis, bers shete, bers ocho, bers nuebe, dies, i nos a yega te na e lugá ei. Awe mainta mi kier bula e pasa e versíkulonan ei ta hopi importante, mi rumannan. E bers seis ta bisa, Señor ta hasi hustisia. E vers shete ta bisa, Señor ta yuda Israel. Vers ocho ta bisa, Señor ta yen di kompashon. Tende bon, David a papia di benefisionan di Dios. Vers nuebe, E lo no reprendé pa semper, ni keda rabiá pa semper. David a papia di e favornan di Dios. Vers dies, E no ta trata, E no a trata nos segun nos pikánan, ni a paga nos segun nos inikidatnan. Pero e vers 11, unda mi kier drenta awe mainta, ta bisa, Pasobra mes haltu, ey tende bon mi rumannan, mes haltu ku e shelunan ta for di tera, mes grandi su miserikordia ta pa esnan ku ta teme. Mi rumannan, si nos ta pensa riba e distansia ku nos tin, amen, di shelu for di tera, tende bon, tin miyon i miyon i miyon de kilometer ku nos tin di distansia di tera for di shelu. Amén. Shelu no ta esun ku bo ta wak, e, e nubianan ku boso ta wak awe mainta, esei no ta shelu. Shelu ta bai hopi, hopi miyon di kilometer ariba. I mi rumannan mester, kon ta yam'ele? Un avion. E NASA, nan tin, nos, nos ta yam'ele cohete, mi no sa con, habli? Ok. Y mester añanan, hopi aña, pa bai drenta den universo, pero nunca nan lo yega te na fin. Nunca, nunca. Tende bon, nunca. Asina Beibel ta papia di e misericordia di Dios cu nos. Y boso mester pensa riba dje, mi rumannan, pasobra nos ta hende hopi biaha e hende ta bisa, Unda Dios ta? Unda Dios ta? David a bisa, Su misericordia ta asina grandi mané e distancia di shelu por di tera, asina su misericordia ta cu nos. Aleluya! Mi rumannan, awe mainta nos ta akinan dor di e misericordia di Dios cu nos. Aleluya! P'esey nos ta akinan awe mainta. Amen. Amen. Boso por bisa amen. Den e vers 12, David ta hasi un komparashon hopi importante, mi rumannan. I tende bon, e ta bisa, Mes leu ku pariba ta for di pabou, mes leu el a alehá nos transgreshon di nos. Amén. Mi rumannan, tende bon, Dios a kita e kulpa di nos. E transgreshon di nos, Dios a kit'é fo'i di nos i el a bent'é ariba lamá. Asina Beibel ta bisa. Esei kier men, Dios ta bisa, boso no ta digno di pordon. Pero mi ta kita bo pikánan i mi kier duna bo pordon i mi ta Laga bo bida trankil, pero boso mester bin serka mi. David ta papia di dje, i David ta bisa, Dikon e hende ta bisa ku Dios no ta bon? Mi rumannan, si Dios a tuma nos transgreshon i el a kit'é fo'i di nos i el a bent'é, e Beibel ta bisa, den lamá. Mi rumannan, Dios a hasi hopi miserikordia ku nos. Aleluya! P'esei awe mainta Nos mester pensa cuan grandi nos Dios ta, pero tambe cuan grandi su bondad ta cu nos. Aleluya! Cuan grandi su misericordia ta cu nos. Y esey ta un reflexion cu cada un di nos mester hacié awe mainta. Amén. Cada un di nos mester pensa riba dje cuan grandi su amor ta. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Un biaha mas nos por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, e palabra di Dios ta, ta mustra nos Dios su bondad y su misericordia cu nos. Y David a pensa riba dje y el a bisa, Alma, nunca bo por lubida e beneficionan di Dios cu bo. Y tende bon den e vers diestres, David a bisa, Meskos ku un tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tin kompashon ku esnan ku kiko? Tende bon, Dios tin un kompashon asina grandi ku nos. I David a hasi un komparashon di manera un tata ta estima su yu, Dios ta estima nos. Pero un kos mi kier bisa bo, e ultimo palabra di e vers aki ta bisa ku esnan ku ta kiko? Tende bon, mi rumannan, Dios ta duna benefisionan i bendishon, pero E mundu mester teme na Dios. Nan mester sigui Dios. Pasobra tin diferencia, tende bo, tin beneficionan di Dios pa henter e mundo aki, pa e humanidad aki, pero tin favornan di Dios cu ta favor y beneficionan pa esnan cu ta teme. Amen. Pa esnan cu ta sigui Jesus. Pasobra E beneficionan cu David ta bisando ta beneficionan, tin dos sorto di beneficionan den e topico aki. Un di nan ta pa henter humanidad, pero otro beneficionan ta pa esnan cu ta sigui Dios, pa esnan cu ta obedece Dios, pa esnan cu ta cana cu Dios, mi rumannan. Y David a bisa, Dios ta pordona e picanan di esnan cu ta teme Dios. Amén. I esei ta algo, mi ruman, ku ta akinan awe mainta, ku nos mester alabá Dios, i nos mester bendishoná Dios, i nos mester bisa, Señor, mi tabata un pikadó, m'a hasi kosnan robé dilanti di bo, Señor. Mi pikau tabata basta grandi, pero, Señor, danki Dios, danki Dios pa bo pordon, pa bo misericordia, pa bo gracia, pa bo amor, Pasobra bo a pordoná mi pikánan. Amén, amén. Mi rumannan, den e buki di Isaías capítulo 43 vers 25, Beibel ta bisa, Ami, sí, ami, ta esun ku ta kita bo transgreshonnan pa mi mes kousa, i lo mi no korda bo pikánan. Mi rumannan, hopi biaha por ta un amigo ku ta akinan ku nos i tambe algun ruman. Por ta ora bo ta lesa Beibel i hubentut ku ta akinan hende yòn, por ta bo ta lesa Beibel. I ora bo ta lesa Beibel bo ta pasa un tiki lihé ariba un tópiko mané esun ku nos tin awó. I por ta nos no ta reflekshoná, por ta nos no ta hasi un stòp i pensa riba e tópiko ei. Pero ora bo ta hasi stòp. i pensa den e tópiko aki, boso mester pensa, Dios? Dios ta bisa mi ku e ta kita di mi e transgreshonnan i el a hasi pa su boluntat, pa su kousa mes? Pasobra el a disidí hasi esei. Ken ami ta i ken Dios ta? No mester pensa riba dje, mi rumannan, Dios kier pordona mi mi pikanan? Dios kier pordona tur e aktonan di mi? Dios ta bisa William, mi ta pordona bo, pero mi mester pensa riba dje, Dios, i dikon bo ta bisa mi ku bo kier pordona mi? Bo mester di mi? No mester di bo. Señor, ami ta mas haltu ku bo? No. Señor, bo mi por paga bo e fabor ei? No, nunka di bo bida bo por hasi esei. Señor, mi por yuda bo den algo? No, bo no por yuda mi. Señor, dikon bo ta hasi un fabor asina grandi pa mi? Pa mi kousa. Pa mi boluntat, pa mi, pasobra mi kier, pasobra mi ta estima bo, pasobra mi kier pordona bo. Mi rumana, nos no mester comprende esey awe mainta. Nos mester comprende no, no ta bo forsa, ni bo sabiduria, ni bo capacidad, ni, ni un cos cu nos por haci pa Dios. No, Ta dor di Dios su misericordia, su bondad, cu awe mainta bo por bisa, Mi ta pordona, mi tin pordon. Danki Dios, mi por bin cerca Dios y duna alabanza p'e. Mi rumannan, nos mester reflexiona riba dje. Pasobra tin hende cu no ta comprende esaki. Tin amigonan cu nan ta bisa, No, No, mi ta un bon hende. No. Si bo ta bisa ku bo ta un bon hende, Beibel ta bisa ku bo ta bisa ku Dios ta un gañadó. Pasobra esnan ku a bisa ku nos ta hende pikadó, ta Dios mes. Nos tin un debe ku Dios asina grandi. P'esei David a bisa, Alma, alma, alma di David, no lubidá e fabor di Dios. Amén. Mi rumannan, David den e vers diestres el a hasi un komparashon i e ta bisa, Meskos ku un tata ta estimá su yu, asina Dios ta estimá nos. I tende bon, mi rumannan, pa esnan ku tin yunan, boso sa kiko nos ta disponibel pa hasi pa nos yunan. Un siman pasá na serbishi na español por ta e masiña ariba dje i algun di boso tabata den e serbishi ei. Pero mi rumannan, ora un yu di nos e tin un malesa si, awe mainta bo yu mucha homber of bo yu mucha muher e ta e mester bai serka dokter i dokter ta bisa e nos mester un riñon pa bo yu, nos mester un kurason nobo pa bo yu, kiko boso ta hasi ku bo yu? Ora mes bo ta puntra dokter, dokter, esun di mi ta sirbi p'e? Berdad? Berdad, mama? Bo, bo por haci esey? Un mama ta disponibel pa haci esey? Un tata ta disponibel pa haci esey? Si dokter ta bisa bo, bo, bo curason pa e curason di bo yu, kico boso ta haci? Boso ta bisa, Dokter, e ta dificil, pero e ta mi yu. David a bisa tende bon, Meskos ku un tata ta estimá su yu, asina Dios ta estimá nos na kada un di nos. Mi rumannan, esei ta algu ku nos mester pensa riba dje. Nos mester pensa ariba e tópiko aki, pasobra tin hende ku ora nos ta bisa, Ey, mi kier invitá bo na iglesia, nan ta bisa, Mi no tin tempu. Nan no ta komprondé ken Dios ta. Nan no ta komprondé kual ta su kondishon dilanti di Dios i kiko Dios ta disponibel pa hasi p'e. Pero mi rumannan, nos Dios ta un bon Dios. Aleluya! Nos Dios ta un bon Dios. Aleluya! Mi kier ripití esei, nos Dios ta un bon Dios. Aleluya! Aleluya! David mes, tende bon mi rumannan, ayera nos a tende un tiki ariba e tópiko aki. David mes e tabatin yunan. I El a eksperensiá den su bida mes kiko un tata ta sinti ora un yu ta den problema. Ora su yu ta bibando un situashon difísil. Absalon tabata su yu, i David a estim'el asina hopi. I ora Joab, un di su general, a tuma bida di su yu, e taba, e ta un historia un tiki largu, pero Absalon a purba pa kita bida di su tata. Anto un general di David, el a bringa kuné i el a tuma, a kita bida di Absalon. I tende bon, ora e notisia ta yega serka David, David a yora pa su yu. Pero ora bo ta lesa e pasashi den e buki di Dos di Samuel capítulo 18 vers 33, bo ta wak ku David a yora su yu. I el a, el a hasi un, el a yora di, e, e, e lamento di dje, el a bin di paden di su kurason. David a gime, mi no sa kon por bisa na papiamento, pero el a yora. Tende, tende e pasashi aki, e notisia a kohe rei duru. I el a bai den e kamber riba e porta i a kuminsá yora. Tende un tata kiko ta hasi pa su yu. I miéntras e tabata kana bini e tabata bisa, Mi yu Absalon, mi yu, mi yu Absalon, ai, mare, mare ta ami A muri na bo lugá. Absalon, mi yu, mi yu! Ey, tende bo, mi rumannan! David a yora. El a sinti doló pa su yu, pero David mes a bisa, Meskos ku m'a sinti algo pa mi yu, asina Dios ta stima nos. Asina ta e amor di Dios ku nos. Mi rumannan, e amor di Dios ku bo ta asina grandi man'é e amor ku un tata tin pa su yu. Gloria na Dios! Boso por bisa gloria na Dios? Den e vers dieskuater, tende bon nos ta awe mainta nos ta papia di e benefisionan di Dios ku nos. I esei ta algu ku David ta siña nos den e salmo aki, mi rumannan, pa nos por apresiá esaki. Den e vers dieskuater ta bisa, Pasobra e sa di kiko nos ta traha, e ta korda ku ta stof nos ta. Amen. Amen. Mi rumannan, nos mester komprondé. Nos ta stof, polvo di tera. Esei David a bisa, Ey, Dios ta estimá bo asina grandi, man'é e distans di shelu poi di tera. Ey, Dios ta estimá man'é un tata ta estimá su yu. Pero David un biaha mas ta hala nos atenshon i ta bisa, Pero tende bon, Dios sa ku boso ta stof di tera. Esei kier men nos mester reflekshoná, pasobra Dios no ta hasi un invershon i e no e nos no por bisa no, Dios no por wak ken ami tabata no, Dios sa ken nos ta mi rumannan, Dios sa ken nos ta mi ruman. Dios ta konosé nos kondishon, nos situashon. Dios tin konosimento di kada un di nos. Pero tende bo, e sa ku kada un di nos ta stof di tera, pero ainda su miserikordia i su amor, su bondat ta pa nos, mi rumannan. P'esei awe mainta nos mester bisa, Señor, danki pa bo bondat. Danki, Señor, pa bo grasia. Danki pa bo miserikordia. Aleluya. Algun di boso por bisa, Danki, Señor. Mi rumannan, Dios tin conocimentu di nos condicion. Nos ta tera. I David a bisa esei, No lubida i no confundí bo mes. Tende bon, David a bisa William, No lubida. Bo ta tera. Ora un hende ta, bo ta wal mi akinan, berdad? I bo, boso por bisa, hey, nos ta wak, pastor. Bo sa. ki diferencia mi tin awe mainta di por ta un gusano? Bo sa cuantu tempu mi por ta pa drenta den condicion di gusano y pa keda den condicion di di cu ta stroba otro hende? Otro hende, bo sa cuantu tempu mester? Tres dia so. Awe mainta bo ta wak mi akinan. Si mi ta muri awe, den tres dia mi ta un gusano. Mi kurpa ta yen di gusano. Bichi, e ta yen di bichi. Den tres dia mi ta asina, mi rumannan. Esei kier men David a bisa, Ey, para firme! Pasobra boso ta kere ku boso ta importante i boso ta kere ku boso ta doño di mundo. No, mi rumana, tin hende ku plaka, ku importansia, pero den tres dia si e ta muri awe, den tres dia niun hende kier tin e kurpa ei mas na un banda di dje. Asina nos bida ta. Pero David a bisa, Dios ta konosé bo kondishon. Dios sa di bo bida. Dios tin konosimentu ken boso ta. Mi rumannan, nos mester pensa ariba dje i nos mester reflekshoná ariba dje. Gloria na Dios! Gloria na Dios! Mi rumannan, den e bers diesinko, Nos ta papia di e beneficionan y David ta bisa, Ey, Dios ta conoce bo bida. Awe mainta si algun di nos ta pensa cu, no, Dios mester guarda, Dios mester tuma tempo pasobra mi lo bay pensa si mi kier cana cune, ainda bo no a compronde ken Dios ta y ken bo ta. Mi rumannan den e vers diesinco e ta bisa, Pa loke ta hende, su dianan ta manera, wow! Nos bida, mi rumannan, ta manera yerba, manera flor di sabana, asina e ta floresé. Bo sa kiko ta mustra esaki? E pasashi aki, vers dieseis, please. Boso por les'é, please? Ora bientu pasa riba dje, e no t'ei mas, i su lugá no konosé mas. Vers dieshete, please. Ma e misericordia di Señor ta di eternidad pa eternidad riba esnan cu ta teme y su husticia na e yunan di yunan. Mi rumannan, David a sigui y el a bisa nos, Ey, Dios sa cu bo bida ta mane yerba. Ma ni un yerba di sabana. E yerba di sabana, yerba ku boso ta wak pafó, un flor bunita, e ta nase, e ta mustra bunita, pero mainta e ta bunita, den ora di atardi no tin bida mas, el a kuminsá muri. Asina David a bisa, Asina bo bida ta dilanti di Dios. Mi rumannan, por ta nos ta pensa ku nos bida ta basta, nos tin basta tempu, hopi biaha nos ta bisa, No, mi tin hopi aña di mi bida, pero un kos mi kier bisa boso awe mainta, mi rumannan, e bida di nos ta asina chikito den relashon ku eternidat. E bida di nos akinan ta un pida so. Eternidad ta algu asina grandi i hende tin un oportunidad den su bida pa cana mane Dios ta siña. P'esei David a bisa, Alma, no lubida Dios su favornan cu bo, pasobra bo bida dilanti di dje ta mane yerba di sabana. Mainta e ta bunita, den atardi e ta muri, e ta bai i no ta konta mas di dje. Mi rumannan, Dios ta bon ku nos i nos mester bisa, Dikon, Señor, bo ta asina bon ku mi, Señor? Si ami no ta un bon hende, ami no tabata stima Dios, ami, Señor, no tabata apresiá bo salbashon, pero Dios ta un bon Dios ku nos. I mi kier invita boso pa awe mainta bisa, Danki Señor, danki Dios pa bo bondad, pa bo gracia, pa bo misericordia, Señor, aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi rumannan, den e pasashi aki den e vers diesinco te cu diesocho, tende bon, David a papia, el a bisa, Dios sa cu boso ta debil. Dios sa cu bo bida ta corto. Dios sa cu boso no tin forsa. Mi rumannan, ora un bestia ta nace, e ta para su so. Pero ora un mucha ta nace, e mester di su mama. Asina fragil nos bida ta. Asina fragil nos bida ta. Mi rumannan i mi amigonan, nos mester komprondé esaki. Nos mester komprondé ku nos no ta manera nos ta pensa. Pero David, p'esei David a bisa, Alma, no lubidá Dios su fabor ku bo. Alma, no lubidá bo ta frágil, pero e misericordia di Dios ta asina grandi ku bo. Den e vers diesocho e ta mustra nos e fabor di Dios, mi rumannan. Na esnan ku ta warda su aliansa i ku ta korda su preseptonan pa kumpli ku nan. Mi rumannan, un biaha mas David ta bisa meskos ku den ku e ta mustra nos den e vers diestres. Dios tin bendishon. Dios tin promesanan. Amigo, Dios tin promesanan, Dios tin benefisionan, pero tende, e bendishon ei ta pa ken? Pa esnan ku ta guarda su aliansa. Pa esnan ku ta korda riba su preseptonan pa kumpli ku nan. Tende bon, ora un hende ku ta ku no kier kana ku Dios i nan ta bisa bo, No, ami ta bon, e no sa ku e no ta e no ta heredá e promesa di Dios. E promesa di Dios ta pa esnan ku kier kana ku Dios, ku kier guarda su benefisionan, ku kier guarda su preseptonan, Ku kier obedesé Dios su palabra, pa esnan ta e bendishon di Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Boso por bisa gloria na Dios? Mi rumannan, den e vers diesnuebe, David ta bisa ta trese ariba nos, e ta hasi un kambio atrobe. E pasashi aki ta hopi importante, tur e Salmo shen diestres, pasobra awo David ta hala nos atenshon i e ta bisa, E homber ta man'é yerba, e homber ta man'é stof di tera, pero awo e ta hala nos atenshon i e ta papia di Dios i e ta bisa nos, Dios ta un Dios asina grandi. I tende bon David a bisa, Señor a establesé su trono den e shelunan. Mi amigo, e ta e e úniko ku por bisa, e e trono di mi ta ariba. Gloria na Dios. E e úniko ku por bisa, ami ta kontrolá tur kos. Ta esun ku kier tin miserikordia di bo. Aleluya. E a establesé, Señor a establesé su trono den e sheluna i su reino ta goberná. Boso ta komprendé esei? Riba tur kos. Tin hende ku nan ta kumpra un bon auto i awor e ta kambia. Tin hende ku nan ta haña un bon trabou, e ta bira supervisor i awor e ta kamin, e ta kana un tiki diferente. I dikon? Awor mi ta supervisor. Por ta un hende ta bira manager i e ta kana un tiki diferente. Dikon? Ami ta manager. Pero e doño di shelu i tera, David a bisa, e doño di shelu i tera, aleluya! Rumannan, esei ta nos Dios. I nos mester pensa riba dje. Nos mester pensa riba dje. I den e pasashi ku ta sigui den e bers binti, David ta bisa, David ta yama angelnan i David ta bis'el e angelnan, Boso ta grandi, boso tin forsa, boso tin poder, pero boso mester bendishoná Dios. Bendishoná Señor. Boso su angelnan poderoso den fortalesa, ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Mi rumannan, David ta bisa, Dios, Dios ta asina grandi. Su trono ta den shelu i e ta goberná ariba tur kos. I David ta yama angelnan i e ta bisa, Angelnan, bendishoná Dios. Aleluya! Mi rumannan, e angelnan mester bendiciona Dios, aleluya. Nan mester alaba Dios, nan mester duna alabansa na Dios, aleluya. Pero despues David a yama vers 21, tende bon, den e vers 21, David a bisa, Bendiciona Señor, boso tur su ehérsitonan, boso ku ta sirbié i ku ta hasi su boluntat. Tende bon. Ora David a bisa di su ehérsitonan, David ta papia den e bers aki di angelnan, pero tambe ta papia di tur kos di universo. David ta papia di tur kos, shelu, tera, lamá, solo, bestianan, tur loke tin bida i tur e kosnan ku no no ta hala rosea, pero ta kreashon di Dios. Boso mester bendishoná Dios. Aleluya! Oh, mi rumana, David tabatin konosimentu ken Dios tabata. Aleluya! Gloria na Dios! Yahweh mainta, mi kier invitá boso pensa riba dje. Pasobra David ta tuma tur e benefisionan di Dios i e ta finalisá bers 22, David ta bisa, Bendishoná Señor boso tur, su obranan, na tur parti di su dominio, bendishoná Señor, o mi alma. I mi kier bisa dos kos di e último pasashi di e salmo aki. David a bisa un biaha mas, Bendishoná Señor boso tur. Esei kier men David a bisa, Bendishoná Señor tur e kreashon. Henter humanidat, bendishoná Señor. Solo, tera, lamá i tur kos, bendishoná Señor. Mi rumannan, nos mester bendishoná Dios, aleluya. Pero David ta finalisá e salmo aki de e mesun manera ku el a kuminsá. El a kuminsá e salmo bisando na su alma, Alma, bendishoná Señor. I e ta finalisá e salmo di, e ta bisa, Bendishoná Señor, o mi alma. Mi kier puntra awe mainta si algun di mi rumannan of mi amigo ku ta akinan por bisa, Mi mester bendishoná Señor. Mi mester bisa Señor danki. Mi mester bendishoná Señor. Alma, alma, bendishoná Señor. Alma di William, bendishoná Señor. Oh, alma, alma, bo mester bisa Señor danki pa tur kos. Aleluya. Oh, mi rumannan, mi no sa si boso tin gratitud awe mainta ku Dios. Mi amigo ku ta akinan awe mainta. Boso mester pensa riba dje. Pasobra, mi amigo, hopi biaha bo ta kana mane bo ta pensa. Hopi biaha bo ta biba mane bo kier. Hopi biaha bo ta bisa mi ta kere den Dios pero mi no mester bai iglesia. Hopi biaha bo ta pensa ku bo por kana o bo por pone Dios, Señor guarda mi. I por ta Dios tin sinku aña kaba guardando si bo kier bin serka. Por ta Dios tin dies aña caba guardando pa un hende e dia cu e kier, si e tin tempu, pero tende bo mi ruman y mi amigo. Asina grandi ta Dios su misericordia. Pero e Dios aki un dia lo bay pone stop. I e dia ei Dios lo bai puntra bo, Kiko bo a hasi ku mi miserikordia? Kiko a sosodé ku bo bida ora e pastor a siña bo e Salmo 103 i el a laga bo sa kuan grandi mi miserikordia tabata ku bo? Mi amigo, Nos mester reflexiona den dje. Bo mester pensa riba dje. Pasobra un dia bo lo bo mester para dilanti di Dios i bo mester duna respuesta na Dios pa bo bida, pa tur kos di bo bida. Pero awe mainta bo tin un oportunidad. Awe mainta ta un oportunidad pa cada amigo cu ta akinan por reflexiona y pensa, Señor, mi ta acepta e pordon cu bo ta duna mi. Mi kier acepta, Señor, e pordon cu bo ta duna mi, cu bo kier regala mi, Señor. Pero tambe ta bon pa cada un di nos rumannan cu ta akinan. Tin rumannan cu por ta nan no tin conocimentu Di kiko Dios a hasi pa nan? Awe mainta mi ta siña bo un tiki ariba dje kuan grandi Dios su bondat ta ku bo. Ora bo ta bisa mi no kier bai iglesia, por ta bo no ta komprondé ki sorto di palabra bo ta bisando. Ora bo ta bisa mi no tin tempu pa adorá Dios, por ta bo no ta komprondé E konsekuensia di e palabra ei, pasobra Dios su bondat ku nos ta hopi grandi. Mi kier invitá boso pa lanta para. Oh, mi tin gratitut awe mainta, mi rumannan. Oh, mi tin gratitut ku Dios awe mainta mi kier bisa, Señor, cuan grandi bo beneficionan ta, Señor. Cuan grandi bo beneficionan ta, Señor. Mi kier bisa bo, Señor, danki. Oh Dios, mi kier bisa bo danki, Señor. Cuan grandi bo beneficionan ta, Señor. Cuan grandi bo bondad ta, Señor. Cuan grandi bo amor ta, Señor. Cuan grandi bo misericordia ta, Señor. Cuan grandi, Señor, cuan grandi bo bondad pa mi ta, Señor. Dicon mi ta actua asina, Señor? Mi rumannan, si un hende ta bisa bo, Mi kier wak e bondad di Dios un cos mi kier laga boso sa. Nos ta yen di beneficionan di Dios. Si bo no ta sigui Dios no ta dor di bo no por bisa Dios no a duna mi beneficionan. E cos ta cu bo no kier tuma un determinacion pa cana cu Dios. Pero nos ta yen di bondad di Dios. Nos ta yen di Dios su misericordia. Nos ta yen di Dios su beneficionan cu nos. Tur dia di bo bida Dios ta mustra bo su amor, su misericordia y su bondad. Pero boso mester tuma un decision. Boso mester tu, boso mester determina den bo bida cana cu Dios. Boso mester determina, bo ta yon, boso mester determina, mi ta compronde awo Dios su misericordia, mi no lo bay hunga cune, awo mi ta su yu y mi ta cana mane Dios ta siña mi, pasobra tur dia mi ta wak Dios su misericordia. Bisa Señor danki, mi kier invita boso pa bisa Señor danki. Oh mi rumannan sera bo wowo y bisa Señor danki. Bisa Señor danki, danki Dios. Oh bisa Señor danki. Bisa Señor danki pa bo bondad, pa bo misericordia. Si bo kier tuma un decision di cana cu Dios, mi amigo, cuminsa. No poni Dios pa guarda e dia cu bo kier. Dios ta mustra bo su bondad y su beneficionan awe mainta un biaha mas. Oh, aleluya. Sí, Señor. Oh, danki Dios, danki. Oh, sí, aleluya. Sí, bo bondad asina grandi. Grandi bisa grandi. Mi rumannan kisa bo esten. Oh, aleluya. Grandi bo ta. Grandi. Aleluya. Aleluya. Oh, mi ta. ta sinti Dios su presencia. Aleluya. Mi ruman, mi ta sinti Dios su presencia meimei di nos. El a muri. Aleluya. Sí, Señor. Sí, Señor, mi ruman. Grandi bo ta. Aleluya. Grandi, grandi. Grandi bo ta. Oh, aleluya, cuán grande Dios. Alma. Alma, bendiciona al Señor. Sí, Señor, aleluya. Grandi bo ta. Oh, aleluya. Sí, Señor. Grandi bo ta. Sí, Señor. Pa biba cerca. Amén. Sí, Señor. Oh, nombre, oh, mi Dios. Oh, aleluya. Grandi. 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 Oh, mi ruman. Bisa esey cu bo curason. Bisa esey. Grandi. Grandi. Wow. Wow, aleluya. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Aleluya. Grandi bo ta. Aleluya. Grandi bo ta. Grandi. Wow. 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 Cuán grande Dios su bondad ta cu nos. Aleluya. Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, nos lo bay haci un oracion, nos lo bay bisa Dios danki y nos kier duna un bon bini. Queremos dar la bienvenida a Yaneli Gómez, a Ana Arteaga. Bienvenidas en el nombre del Señor.